Nos ta den e ultimo siman di loke ta e Perfect Wash P&G Campaign, na unda bo marcanan preferi di laundry, marcanan manera Tide, Gain, Ariel, Dreft, Bounce, ta duna bo e oportunidad gana premionan cash, 500 florin cash, nos ta bay saca dos ganador, y tambe e washer y dryer di bo soño. Nos ta regalando un LG Smart Washer y Dryer Tower, cu ta ultimo modelo, the best of the best, pa tur e clientenan cu ta escoge e miho marcanan di P&G pa laundry. Durante e campaña caba, cu tin varios siman andando, nos a bishita tur districto di Aruba, dunando premionan instantaneo, y nos ta invita bo pa participa den e campaña. Esaki ta e ultimo siman. Nos ta bay ta bishitando diferente punto di benta, incluyendo Cheng's, Hong Kong Paradera, Bubali Supercenter y diadomingo nos ta serele na New Food Center na San Nicolas. Participa ta masha masha facil, bo ta cumpra dos producto cu un balor minimo di 25 florin. E por ta bo detergente di Gain, bo suavizante di Downy, Tide, Ariel, hopi producto cu ta sirbi pa e limpieza, pa bo usa ora bo ta laba bo pañanan. Ora nos ta papia di detergente y suavizante, e ta un inversion pa sigura cu bo pañanan ta mantene nan color original y nan calidad. Ora nos ta na supermercadonan durante nos tour promocional, bo tin oportunidad di gana premionan instantaneo, incluyendo bo tas di Gain y un Beats di 5 ons completamente gratis. E Beats nan ta perlitanan di holo masha dushi mes, cu ta duna bo paña un holo delicioso te cu 6 siman. Nos kier gradici tur esnan cu ta escoge e mihor pa e cuidado di nan paña, marcanan manera Tide, Gain, marcanan iconico, sea pa nan calidad of pa nan paña hole delicioso, ta suave. Nos tin full un regimen di producto, desde bo detergente, suavizante, bo Beats nan, bo sheets nan pa dryer di Bounce, dus nos tin un portafolio amplio pa sirbi e comunidad di Aruba.